Nyob zoo, kuv yog Maiv Vaj, kuv koom tes nrog SBDC los yog lub koom haum pab rov lag luam me, thiab zoo siab txais tos koj hauv SBDC xu video txog txoj hau kev ua lag luam. Hnub no koj yuav kawm txog digital marketing, uas yog muab koj lub lag luam rov khoom thiab kev pab ruam tshaj tawm nyob saum huab cua, thiab ua kom tau nyiaj es thiaj mus cuag koj lub hom phiaj. Digital marketing yog muab koj lub lag luam tshaj tawm rau saum hauv huab cua rau tom neeg yuav khoom, xws li lub website, kev nthuav txog koj lub lag luam nyob hauv lub search engine rau lub neej sau txog koj lub lag luam thiab nyob hauv social media. Social media yog ib kauj ruam yooj yim rau mus siv digital marketing. Kev tshaj tawm hauv social media yuav pab tau kom neeg paub txog koj lub lag luam, nthuav kom nrad kom muaj neeg coob paub, ua kom neeg tuaj saib hauv lub website coob, thiab muaj neeg tuaj siv koj lub lag luam. Tej zaum koj yeej xav tau lawm. Ib qho tseem ceeb ces yog koj mus kiag rau ntawm cov neeg uas tuaj siv koj lub lag luam. Ib lub lag luam uas muag khoom rau lwm cov lag luam yuav mus ntsib ntau cov neeg uas ua hauj lwm nyob professional coob tshaj nyob rau ntawm cov website xws li LinkedIn. Qhov no hu ua B2B selling, los yog lag luam muag khoom rau lag luam. Ib lub lag luam uas muag khoom ncaj qha rau cov neeg, los yog B2C, kuj yuav xaiv tau ntau txoj kev nyob saum huab cua dua xws li hauv Facebook, Instagram, los yog TikTok. Koj yuav kho koj cov lus nyob rau hauv cov social sites kom haum raws li cov neeg siv koj lub lag luam ntau tshaj ces koj yuav tau xyuas seb lawv yog leej twg, tshwj xeeb lub hnub yug. Thaum koj paub tias hom kev tshaj tawm twg yog qhov haum tshaj lawm, koj mam li kho kom koj cov lus haum rau cov neeg koj xav ua lag luam nrog. Tso txog tej yam koj cov neeg tuaj saib yuav nyiam thiab xav paub, es koj thiaj ntxuav lus tau nrog lawv kom zoo es thiaj pab kom tau koj lub lag luam loj ntxiv. Koj mus saib cov lus piav txog cov khoom los yog cov kev pab ruam muaj nyob online, es koj mam muab hloov me ntsis kom yog koj tug, ces ua rau koj yog ib tug paub zoo txog cov khoom los yog cov kev pab ruam ntawd. Ua tib zoo xyuas seb hom kev tshaj tawm twg koj siv thiab nyiam tshaj. Muaj ib qho social media uas neeg paub coob zoo tshaj, muaj peb qho uas neeg tsis paub li. Nco ntsoov ntsuas txog koj rab peev xwm ntawm txoj kev tshaj tawm. Nws yooj yim dua uas pib me es mam li nthuav kom loj, zoo tshaj pib loj heev es mam li rov qab muab txo. Nws kuj yog ib qho tseem ceeb uas siv cov lus li nrog neeg sib tham thiab siv cov duab kom pom meej. Koj yuav tsum siv tib lub suab thiab cov lus tib yam li koj sau tshaj tawm cov duab thiab cov video. Cov duab pom zoo yuav pab xa tau ib co lus muaj ceem. Koj kuj yuav siv tau cov website li Canva los yog Pablo by Buffer pab kho duab nyob online los muab cov duab thiab cov video kho kom pom zoo me ntsis. Koj yuav ntsuas tau seb koj qhov digital marketing puas ua tau hauj lwm zoo los tsis zoo. Yog koj siv web data los yog analytics ntsuas cov kev sib txuas lus nrog neeg nyob online. Koj siv tau Google Analytics los ntsuas koj cov website data hauv koj lub website. Cov data teev kev sib txuas lus hauv social media xws li thaum lawv nias nyiam, share, sau lus cia, tuaj saib lub website, thiab thaum lawv nias cov duab thiab lus nyob hauv lub website yuav ntsuas tau hais tias koj cov lus kuj muaj neeg paub thiab nyiam. Thaum koj them nyiaj kom muaj lub lag luam tso tawm rau hauv social media kom neeg pom, ces nws muaj qhov qhia tau tias leej twg pom thiab mus saib nias saib cov lus. Yog koj tseem tsis tau muaj lub website, koj yuav tau ua ib lub, nws yooj yim thiab tsis kim. Muaj tej co yooj yim xws li Wix thiab Squarespace. Tsis tas li, tej zaum kuj muaj ib co neeg yuav nrhiav tau koj lub lag luam yooj yim heev, uas yog siv qhov Search Engine Optimization los yog SEO. Yog tias qhov SEO nce siab dua tej zaum neeg yuav pom thiab saib koj lub site, ces tej zaum yuav ua rau lawv yuav koj rov khoom los yog siv cov kev pab ruam dua. Muaj ob peb yam uas yuav pab tau koj qhov SEO kom zoo me ntsis xws li muaj neeg tham txog koj lub lag luam nyob rau hauv lwm tus neeg lub website los yog lwm tus neeg lub lag luam qhov website xws li social media thiab search engine thiab hauv cov xov xwm los yog hauv cov trade websites. Ib qho ntxiv txog kev tsim qhov SEO Yog siv tej lo lus thiab nqi lus neeg nyiam siv thaum neeg ntaus rau hauv lub search engine lub sij hawm lawv mus nrhiav ib lub lag luam zoo li koj lub. Cov kev tshaj tawm ua ib txwm siv xws li tshaj tawm nyob hauv xov xwm hauv zos, xa ntawv tawm, mus sib pauv tswv yim sib qhia, thiab mus sib koom nyob rau tej koob tsheej kuj yuav siv tau nyob rau qhov digital marketing thiab. Ib tug neeg koj xav ua lag luam nrog tshwj xeeb cov neeg laus, cov uas nyob deb tawm nroog sab nraud los yog cov uas tsis muaj internet zoo, tej zaum lawv yuav tsis siv sij hawm ntau nyob online. Ib tug neeg tej zaum lawv xub ua luag nrog cov lag luam hauv zos los yog cov neeg lawv ntsib tim ntsej tim muag. Thiab nco ntsoov, koj yuav tau sim kiag kom paub seb pes tsawg yam kev tshaj tawm uas muab sib xyaw thiab yuav pab kom koj lub lag luam mus txog koj lub hom phiaj. Zaum no, koj paub me ntsis txog qhov kev siv digital marketing. Mus saib kom tas SBDC xu video txog txoj hau kev ua lag luam, es thiaj pab tau koj mus tsim tsa koj lub lag luam.